Үтүө күнүнэн! Мин аатым Колодезников Ньургун, Сунтаардааҕы гимназия ахсыс А кылааһын үөрэнээччитэбин. Сэтинньи ый баай Байанай ыйа. Байанай диэн кимий? Ол туһунан кэлэр роликка көрүн. Сэтинньи ыйга сахалыы ый эргииринэн Байанай кэлэр. Байанай диэн ойуур иччитэ, булт таҥарата буолар. Байанай киһилии майгылаах, үөрүнньэҥ, бэринньэҥ, оҕо курдук оонньуулаах, омуннаах, ону тэҥэ хомойумтуо, өһүргэс. Кини ойуур кыылларын, көтөрдөрүн харыстыыр, ойуурга куһаҕан санаалаах, кыыллары барытын харыстаабакка өлөрө сылдьар булчут кэллэҕинэ, кыыллары, көтөрдөрү ыраах куоттаран күрэтэн кэбиһэр эбит. Ол иһин ойуур кыылларын, көтөрдөрүн биһиги Байанай оҕолоро диэн ааттыыбыт. Оттон булчут диэн кимий? Булчут диэн булугас-талыгас, мындыр өйдөөх, үлэһит, аһыныгас, көмүскэс, сиэрдээх, үтүө майгылаах киһи. Булт үөрэҕэ, булт дьарыга уол оҕоҕо тугунан да солбуллубат үөрэх буолар. Киһи аймах бу сиргэ үөскүөҕүттэн, айылҕаттан аһаан-сиэн, алаһа дьиэлэнэн олорор. Ол иһин киниэхэ сүгүрүйэллэр. Бу ыйга булчуттар ыраах бултуу-алтыы бараллар. Күндү түүлээҕи эккирэтэллэр, эһэкээннэригэр үөмэллэр, айах туталлар. Оту-маһы алдьатыам суоҕа, наадыйарбын эрэ ылыам диэн андаҕар этэллэр. Булт арааһа сылы быһа бултанар. Саха булчута бултаан дьиэ кэргэнин иитэр, аһатар, таҥыннарар. Баай Байанайгыт тосхойо турдун! Муҥха сиэрин-туомун туһунан кэлэр роликка көрүөҕүҥ. Муҥха саха дьонун үгэһэ. Былыр-былыргаттан саха киһитэ балыгынан аһаан олорбута номоххо баар. Ыар сылларга саха киһитин балык тыыннаах хаалларбыт. Халлаан тымныйдаҕына күөл мууһа киһини уйар буоллаҕына, дьон билигин да күргүөмүнэн муҥхалыы киирэр. Муҥха диэн тугуй? Муҥха, балыгы бултуурга аналлаах тэрил. Өбүгэлэрбит муҥханы кылынан өрөн таҥаллар эбит. Былыр таастыганын ынах туйаҕыттан онтон хотоҕоһун бэс мас хаптаһыныттан оҥороллоро. Эр киһи бултуу бардаҕына, айылҕаҕа сылдьыы суруллубатах, сиэрин-туомун тутуһуохтааҕын бары билэбит. Муҥха былыр-былыргаттан элбэх үгэстэрдээх, сиэрдээх-туомнаах, ону биһиги билиэхтээхпит. Холобур, муҥха кэмигэр кэрэ аҥаардар күөлгэ киириэ суохтаахтар. Дьахтар муҥханы үрдүнэн атыллаатаҕына балык хаппат буолар диэн этэллэр. Муҥха кэмигэр эбэҕэ элбэх киһи киирэн айдаарыа, этиһэ үөхсүө суохтаах. Сахалар өйдөбүллэринэн туох барыта иччилээх. Дьон киирэн этиһэн, охсуһан бардаҕына эбэ иччитэ сөбүлээбэт, балыгыттан бэрсибэт. Эбэ балыгын бэристэҕин хаһан даҕаны мыымматтар. Муҥхаҕа күөл төһө балыгы бэрсибитин ону ылыахтааххын, үөрүөхтээххин. Күөл төһө балыгы бэрсибитигэр биһиги махтаныахтаахпыт. Ууга тимири түһэриэх суохтаахпыт. Тимир түспүт сиригэр балык кэлбэт буолан хаалар. Муус ыла сылдьан дьон алхас анньыыларын мүччү тутан кэбиһэллэр. Күөлгэ үлэлииргитигэр сэрэнэн туттуллуохтаах. Муҥхаҕа өлбүттээх киһи чуордун хонук устата сылдьыа суохтаах, кирдээх киһи диэн ааттыыллар. Кини күөлгэ киирдэҕинэ эбэ балыгын биэрбэт. Барыта бүппүтүн кэннэ хаалбыт бөҕү ыраастаан барыахтааххын. Эбэ үрдүгэр сыыс бөх суох буолуохтаах. Дьанырык маһы тыа саҕатыгар уурдарыахтааххын. Сүрүн сиэри-туомун тутуспатахпытына, биһиги өбүгэлэрбит үгэстэрин умнуохпут суоҕа. Саха киһитэ бултуу таҕыстаҕына, илии тутуурдаах, өттүк харалаах кэлэр диэн дэлэҕэ эппэтэхтэрэ буолуо. Булка сыһыаннаах дьон ити айылҕа сокуонун эндэппэккэ билэллэр. Бу ыйга Илимниир нэһилиэгэр оскуола оҕолоругар муҥха тэриллибитэ. Гимназия үөрэнээччилэрэ оҕунна бара сылдьыбыппыт. Ол туһунан кэлэр сюжекка көрүҥ. Биһиги гимназия үөрэнээччилэрэ Илимнииргэ муҥхаа кэлэн турабыт. Саха киһитин сиэринэн хаҥа кэлбит сирбитигэр алгыстаах алаадьыннан аһатабыт. Оҕолоор, өрөбүлгэ муҥхаҕа барабыт. Диэн учуутал этиититтэн саҕалаан, тэринэн, таҥаһы-сабы бэринэн 200-тэн тахса оҕо аҕаларын, учууталларын кытта Сунтаартан чугас сытар Илимниир күөлүгэр айанныыллар. Бэрт сылаас күн туран биэрэн муҥхалыырга олус үчүгэй халлаан. Нырыыта бэлэмнэнэбит! Киирдибит! Бии нырыы бу нырыы диэн балыктар үргүтэр мас буолдер. О, карагы курдук уоттар. Да, үрдүбүт! Бэймун халыһыддьабыт анньыынан анньы диэн буолар. Мунха диэн биһиги өбүгэлэрбит төрүт үгэстэрэ. Муҥхаҕа үһүстээн ырыттым, аан бастаан илимнииргэ сылдьыбытым, онтон Аллыҥаҕа, онтон бу үһүстээн илимнииргэ эмиэ. Аҕа киһитэ айылҕаттан таҥнан аһаан олорор өбүгэлэрбит үгэстэринэн муҥхалыы сылдьабыт. Муҥхалыыр диэн олус үчүгэй. Муҥхалыырга үөрэнэбит. Бу муҥха бу икки бу икки кыната уонна улахан ийэтэ. Маннык тэрээһин байыаннай ыйыгар улуустааҕы аҕа сүбэтин көҕүлээһининэн сыл ахсын ыытыллар, онон төрүт үгэс култууратын, муҥха албастарын, ньыматын оҕолор эндэппэккэ билэллэр. Быйыл патриотическай иитиигэ хайысхалаан төрөөбүт дойдуга тапталы, ытыктабылы иҥэрэргэ юнармия кыттыылаахтарын аҕаллылар. Оҕолор аһара үчүгэйдик таҥнан уонна үөрэ-көтө сылдьаллар. Биһиэхэ главное ол буоллаҕа дии. Оҕолор бу айылҕа тахсаннар айылҕаны талтыһыылара дии кыаллаах оруктаах сылдьабыт. Бу тутан турар тэрилим буоллаҕына муҥха түһэр маһын үтүмэх диэн маһы халайан халайан биэрэр ойбонтон ойбоҥҥо халайан биэрэр тэрил диэн буолар бу. Оттон бу буоллаҕына бу тимир буоллаҕына ачаах курдук тимирбит буоллаҕына именно үтүмэх маспытын ойбонтон ойбоҥҥо үтэн анньан биэрэр мас. Тимир. В данном случае биһиэнэ тимир. Эп, оттон буоллаҕына бу буоллаҕына үтүмэх маспытын ойбоҥҥо кэллэҕинэ ойбонтон тардан икки өттүттэн тардан булан направляйдаан биэрэр тордуох тим олор бу. Быабытын да тардабыт, үтүмэх маспытын даҕаны булан ылабыт манан. В первую очередь. Так, бу буоллаҕына анньыы. Анньыы буолар. Тэһэн биэрэр то мууһу көйөргө аналлаах тэрил бу анньыы диэн. Уонна бу күрдьэх. Бу тутан турар маспыт буоллаҕына бүөр баттыыр диэн. Ол аата муҥха таһааран истээх кынатын аллараа икки өттүттэн аллараа тимирдэн биэрэбит муҥханы тахсан иһэр бириэмэтигэр тардан кынатын тимирдэн биэрэн биэрэр тэрил диэн буолар бу бүөр баттыыр диэн. Уоллаана чардаат диэн ааттанар. Бу бу чардаатынан биллэрин курдук муҥхабытын түһэрэбит. Маннык же таһаарар битиэр эмиэ чардаат баар, муҥха тахсар өттүгэр. Эмиэ маннык же диаметрдаах маннык треугольник. Ким хайдах гынарынан биһи оройуоҥҥа маннык треугольник гынабыт, атыттар баар төгүрүк гыналлар буолуо этэ, ким хайдах гынарынан оҥорорун чардаат. То уонна бу муҥха биир тэрилэ, хүрүн тэрилэ диэн хүүр диэн буолар. Бу үүрүнэн балык табаһыахпытын сөп. Муҥхаттан уонна бу чардааппыттан мууһун ыраастыахпытын сөп. Оннук буолар бу. Сүүр диэн буолар. Муҥханы оонньуу курдук ылынан, күлэн-үөрэн астык тэрээһин дииллэр. Илимниир олохтоохторо оллооҥҥо итии чэй бэлэмнээн, миин өрөн, оҕолор тоттук, сылаастык сырыттылар. Үс сыллааҕыта бу күөлтэн ботуччу балыгы ылбыттара. Муус турбутун кэннэ ити муҥхаланнылар. Уонна буолан муҥха диэн дьэ кэллэҕинэ олох буолна кэлэр дьэ элбэхтик. Дьэ ону үлэлиэххэ наада. Үлэлээн ону ылыахха наада. Ол муҥхаҥ уонна үчүгэйэ эмиэ наада онно. Хайа Коля, муҥхалыыр диэн хайдах эбитий? Ыарахан. Кылайан бу. Ыарахан эбит. Муҥхалыыр диэн. Бастыгытын һыртым. Бүтэр линия утуйар кэллибит. Ас үлэлээтэххэ кэлэрин өссө төгүл биллибит. Манна муҥхалааһыны аан бастакытын көрөр-истэр, холонон көрөр оҕолор элбэхтэр. Кинилэр баччааҥҥа диэри тиийэн кэлбит сылын ахсын көхтөөхтүк ыытыллар төрүт үгэһи олус интэриэһиргээн уонна умсугуйан туран көрдүлэр, үлэлээтилэр. Муҥхаҕа туттуллар тэрил аатын, уопсай халыыбын туоһулаһан өйдөрүгэр хатаатылар. Илимниир күөлэ бу курдук дьону түмэ тардан быйаҥыттан аһатар. Ньургуйаана Харчасова, Алена Сергеева, Радомир Сергеев, Саха сирэ күнтэн күн. Баай байанайгыт тосхойо турдун. Эһигини кытта бииргэ буоллулар Ньургун Колодезников, Алена Сергеева, Радомир Сергеев, Сунтаар гимназията.